Хакаси дары наркотик тардан тогур курышчан служба иртка неделя да республика дары ГИБДД паза ФСБ полызенан 4 килограмм 300 грамм синтетика ондайлар наркотик тар пылап алган. Нинже-нинже 100 мон кезектан тұршатқан пазы 4 миллион чарым сылковай. Ирткен чылды уныка айға 1 килограмм 800 грамм аймық наркотикты тұтып аларға келіскен. Бір операция тұзында мандық улық партия Хакасиядағы службаның тоғызынды бастағызны санға алылды. Шоколад, скорыстып, синтетика наркотиктерін Хакасиязар Иркутск облысындағы ирінер тартып айғасқанар. Ағбынзар хары ақшы едіргі декабр-апрель айлар арызынды келгенар. Үкі ирін сөбірізінің қады. Бұлғынылы пост тоғызы үшін нандырған. Түлілгін оларға 100 мон апыр 100 тон мұңа шетірі. Олық неміні кізі квартирызындағы ваныды бұлғып алжаңнар. Кемді парк курьер болшы, ол наркотиктерді андар бер шасыршы, кемді склад хостеры ол наркотиктерді позынды хайдытық хайрылыпшы. Педиалзы олар үнітін квартиры служыңдар, ол немі склад адылшы. И анын ол складтың оптовый немі партияларын ол наркотиктерді курьерларға пергіліп, немі олар аны дей тарытшыңдар. Наркотиктерні сатчан оларына интернет пастыры тапқылып алғанар. Амды иренерге шибірге шылхарибді одырарға келізір. Олардың ұстық жызы Россиядағы кізі шешуртыпша пасқы ханчерінді. Үр темненшілер, прайс ағынылшылар, аның арып күп технологический зарғының немі, вот мұндық всякий ходитергі технология ол всякий IP-адрес алыстышқым пасқы территорияда операторлар отыршы, который немі ол наркотиктерді сатшы пазы алзы, я ол пастықтары, вот бұл кем прайсағын палғын, ол бұл наркотиктерға тек бінжі, ол прай немінді ұстып пастық. Бұл ұлық операцияны ертірерге Иркутск облысындағы наркотиктердің күресшен служба болысқан. Наркотиктер өнінде андартын тартылжаңнар, ең ұлық шол тұғылыл парды.